Suaran gentené ngerincing, neduhang jiwa pramana, rikala puja wali rauh. Iriki ring Pura Luhur Uluwatu sané rauh ring Anggar Kasih wuku Medangsia, damuh-damuh Idané sami pada tangkil mangaturang bakti. Agung pisan suécan Hyang Widi, micayang saga rahayu ring damu sané medek tangkil. Iriki ring Pura Luhur Uluwatu, pinaka genah linggih Ida Sang Hyang Siwa Ludra. Taler genah ngeluur Ida Dang Hyang Dwijendra. Ngiring asep-asepang tangané, damuh Ida sareng sami, lan nglantur ngamargiang panca sembah, sembah subakti ring Ida Sesuunan sané malinggih driki ring Pura Uluwatu. Ida Sang Hyang Siwa Ludra, Ida Dang Hyang Dwijendra, damuh Idané tangkil maduluran canang sari, prasodan miwah sarin pejati.